Vaf vaf. Rrr, vaf. Vaf. Vaf vaf. Hadi arkadaşlar top oynayalım. Vaf. Vaf. Hadi bana at. Vaf. Bana attı. Hadi ben sana atayım. Tut bakalım çikolata. Vaf. Neyiniz var sizin? Hepiniz öksürüyorsunuz. Dün de böyle oldu. Oyun oynarken öksürmeye başladım ben. Anlaşılan birbirinize bulaştırmaya başlamışsınız. Öksürürken ağzınızı kapatsanız iyi olur köpekçikler. Evet, hastalıkları daha da ilerlemeden onların bağışıklığını güçlendirecek bir şeyler yapsam iyi olur. Loli'nin maması burada. Ama bu hepsine yetmez. Onlar için tavuk da haşlayıp mamaya karıştırsam iyi olur. Tabaklarını da şöyle ayarlayayım. Tavuk haşlandı. Tavuğu tiftiklemem gerek. İşte tavuk parçacıkları. Evet, suyuyla birlikte mamanın içine karıştıralım. Geliyorum şimdi. Loli için, benekli için, çikolata için. Ağzını kapat. Teşekkürler benekli. Alın bakalım köpekçikler. Size mama hazırladım. Hem de tavuk sulu. Wow, çok güzel kokuyor. Vaf. İçinde ne var? Loli, senin mamanın içine haşlayıp tavuk parçacıklarıyla karıştırdım suyuyla beraber. Ah, az daha unutuyordum. Bağışıklığınız daha da güçlensin diye. Şimdi mamanıza probiyotik damlatacağım. Al bakalım. Tadı çok güzel. Çok güzelmiş Ayşe. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Geçmiş olsun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.